Kako ti se zvao otac? Husein. Njegov otac? Kemal. Čiji je Kemal? Šefkin. Dalje? Šefkija Ibrov. Ibro Rušidov. Rušid, Ekrem, Muslija, Adem i Alija. Dalje? Nema dalje. Nema dalje, potonji je Alija. Tako sam učio od dedage. Ko je rodio Aliju? A otkud ja znam? Opet neki Husein, neki Kemal. Nije. Nego ko? Pa, već sam ti rekao. Njega su rodili Cvijeta i Spaso Jugović. A ako kreneš unazad, sretaćeš samo ovakva imena. Veljko, Miloš, Dušan, Vidak, Gojak, Momčilo, Vuk. I tako Srbin do Srbina, sve do Darwinovog majmuna. Nemoj